Karbi Anglong a Deputy Commissioner pen Upper Dillaji LP School, 136 polling station angkang Jangmi 24 arni holiday kebi. KSA atum sangti kephur adim kahumri dam. Karbi Anglong Autonomous Council ami dukan ahok. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Sami Monica Melikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Election Commission of India pen kapinkhat ateng kethom Autonomous District ST Lok Sabha Constituency kaparlo Diphu ST Legislative Assembly Constituency angkang Upper Dillaji 136 polling station along Jangmi 24 arni election kapadothuji aphan kachesik kachedang pajutpon tanglo. Election Commission of India pen kapinkhat ateng Jangmi 24 arni adap 7 apor pen arni kangsam 5 apor an kethom Autonomous District ST Lok Sabha Constituency keparlo Upper Dillaji LP School 136 polling station along vote kejok padothuji. Karbi Anglong a Deputy Commissioner mate Returning Officer pen laso apharman Upper Dillaji LP School along kedo 136 polling station angkang kedo an a voters aphan Jangmi 24 arni vote kepajok long-etji aphan holiday pu hoksi chokamar mate vote kejokji arat aphan varsai pithu. Karbi Student Association, Students and Youth for Justice, Hills Progressive, lapen Karbi Anglong Women's Justice Forum atum sangti harlong kephur adim humri dam pusi pachetak alo pen KAT News along birta nangpale. KSA lapen Student and Youth for Justice, Hills Progressive, Karbi Anglong Women Justice Forum atum sangti harlong kephur adim humri damsi Karbi Anglong Autonomous Council amidu aphan kanhok the-o pusi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang aphan kedo pen pachini. Sangti kejor atum akele sangti karthang lapen tovar along kapangplong kapachat ajok Diphu, Rongsopi lapen tovar kedam anparta lo charli tovar kedam kevang aphan ta phere memelo. La-anchot kali, Amlokhi atovar along sika 1200 atangka kerung thap lapen patai isi mate trip isi pen batai batai sangti roi ret puta akoi vangthu. Sangti abeha keklem atum aphan paderdepin pen ke-ot pasodak nangji puta KSA lapen ari sangho atum CEM aphan kedo pen pachini. Meghalaya East Khasi Hill District Moga along kapado Sengkhilang Youth Festival 2019 aningkan along Karbi Anglong penta Lokhimon Sangha abangphu atum chetongdun pusi KAT News along birta nangpale. Kasengkhilan pen Meghalaya East Khasi Hill District Moga along Jangmi 19 arni pen Jangmi 21 arni an Sengkhilan Youth Festival 2019 kepadosi ason ason kachepate pado. Laso riso nimso rong aje along Karbi Anglong penta Lokhimon Sangha pen maiphu barim Boloram Phangcho, Lokhimon so-arlo chingri amei lapen chunbangpi barim Anima Kilingpi, Arya Sangho Molina Beypi lapen Harmon Teron atum chetongdun. बारिश चल रहा था, तो मुझे ऐसा लगा यहाँ पे इतना बड़ा कार्यक्रम करने जा रहा है, अगर इसी तरह बारिश होते रहेंगे तो कार्यक्रम कैसे हो पाएगा? Kanjia ayu lashai. Tip kan urlam ne em kata kajingpenkre, mek benta ke program ke ban perlong lashai kasmi. तो उन्होंने कहा, पूरा विश्वास से, विश्वास के साथ उन्होंने कहा, कल कार्यक्रम होगा। Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon-ik sinang. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Atur Kimi Academy Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy Diphu, Rukasan, Amlapatty, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. Dihina mo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Election Commission of India pen ajo arni kapathik ateng Assam along MP anghoi phli aphan Jangmi 23 arni monsam angbong bangphu kangvai mate election pado. Arni kangsam pho apor an longphli pen bangphu kangvai angthek phan 71 ra tokbor 47. Election Commission of India pen phurun kethom mate three phase Lok Sabha election ajo arni kehot ateng pen Jangmi 23 arni Assam along ta longphli Lok Sabha constituency along election pado. Election kepado longphli a constituency lake Dhubri, Kokrajhar, Barpeta lapen Guwahati henlo. Arni kangsam pho apor an vote kejok aphan kelong lapuson henlo: Dhubri 98 ra tokbor 94, Kokrajhar ST 90 ra tokbor 31, Barpeta 92 ra 47 lapen Guwahati 65 ra tokbor 28 henlo. Phli pen vote kejok angthek phan 91 ra 47. Adap birta abangke lapu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.